أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, гьалеха нилъер Рамазаналъул ахирисел 10 къоял тӀаде гӀагарлъулел руго. ХӀисаб-пикру гьабураб заманалъ, цо сон церекъад байбихьараб киниги кколеб буго Рамазан моцӀ. Нилъеца доб тӀоцебесеб таравихӀалъул сордоялъго бицунги букӀана, ракӀалдеги щвезабун букӀана. Гьаб моцӀ гьадин хехго инзе букӀин. Гьадинаб жо буго нилъер гӀумруги хӀакъикъаталда. Цин моцӀал ун, лъагӀелал ун, цинги хадув чияс тӀаде гӀажал щола. Гьаб Рамазаналъул къоял нилъеда лъазе ккола, цӀикӀкӀун ахиралде гӀагарлъанагӀан цӀикӀкӀун хиралъулевлъи. Рамазаналъул бокьараб къо гӀидалъул къояса хирияб буго. Нилъеца кутакалда кӀодо гьабулаха, кутакалда бицуна гӀидалъул, кутакалда рохула нилъ гӀидалъ хирияб къоги букӀиналъ. ХӀакъикъаталда Рамазаналъул бокьараб къо хирияб буго гӀидалъул къоялдаса. Рамазаналъул сон къо хирияб буго жакъадаса. Жакъадаса метер къо хирияб буго. Гьагъадин ахиралде гӀагарлъанагӀан Рамазаналъул къоял хиралъулел, хиралъулел рукӀуна. Гьелъ нилъеда цебе чӀараб масъала буго гьанже, гьал хутӀарал Рамазаналъул къояздасан хӀалкӀвараб пайдаги босизе, хутӀарал Рамазаналъул къояз нилъер гӀадатияб къагӀидаялъ цебе-цебе ккунги букӀараб кинни гьебги хӀисабалъе босун, инсан, жамагӀаталъул чи моцӀалъул авалалда цӀакъ кутакалда чӀаголъиялда вукӀуна, таравихӀги гьоркьоб биччаларого, жамагӀат какги гьоркьоб биччаларого, ахиралде гӀагарлъанагӀан, гӀагарлъанагӀан ругьунлъун ккун чӀагӀунищ кколеб букӀунебали. Нилъ къанагӀалъула таравихӀаздаги, нилъ къанагӀалъула жамагӀат какдеги. Нилъеда щинасда цинги батула, гӀидалъул къо тӀаде бачӀиналде абун, рокъоб ремонт, босизе ккарал жал, гьеб къагӀидаялъ нилъ гъафул гьарула шайтӀаналъ гьал хириял къоязул ахирисеб хасго анцӀиясан пайда босизе. Гьединлъидал жакъад, диналъул вацал, дие бокьун буго бицине Рамазаналъул ахирисел 10 къоязулъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат щиб букӀарабали, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀамал хьвада-чӀвади кинаб букӀарабали. ХӀадисал гӀемерал руго. ГӀемерисел хӀадисалги тӀад хилаф щибниги гьечӀел Бухарияс, Муслимица бицарал кьучӀал хӀадисал руго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахирисел 10 къоязулъ жинца цӀакъ бахулаана гӀибадаталъе тӀубараб моцӀалъго бахъичӀебгӀан цӀакъ кутакалъ. Аварагасул лъади ГӀаиша радияллагьу гӀангьалъ бицунеб буго: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца цӀакъ бахулаанила Рамазаналъул ахирисел 10 къоязулъ тӀубараб моцӀалъго цӀакъ бахъинчӀеб букӀинчӀеб къагӀидаялъ. Гьединго хӀадисалда бачӀун буго: «أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирисел 10 къоял тӀаде рачӀараб заманалъ жинца рачел къалаанила. Жинца сардалги чӀаго гьарулаанила, жинца сардал чӀаго гьаризе жиндир агьлуги тӀаде бахъинабулаанила. Гьалъ гьабабго жо, شد المئزر абураб жоялъул магӀна, кинаят, гӀарабазул абулеб къагӀида буго. Цо жоялъе кӀвар кьун, жив машгъул гьавулеб жоги рехун тун, цо жоялъе кӀвар кьиялда абула شد المئزر, рачел къаялда. Гъолъул магӀна хӀадисазда гьабулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дуниялалъул кинагӀаги ишалги рехун толаанила, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирисеб анцӀилъ руччабазда аскӀовегиги толаанила, кинабго жиндир гьиммат, кинабго жиндир кӀвар аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, буссинабулаанила сардал чӀаго гьаризе, ахирисеб Рамазаналъул 10 къоязулъ Аллагьасе гӀибадат гьабизе. Цинги хадуб сардал чӀаго гьари, гьелдалъун мурад: бокьани как бай, бокьани Аллагь рехсе, лъалес Къуръан цӀале, Аллагьасе хӀел-хӀеде, дугӀа гьабе. Кинса гьабунаниги сардал чӀаго гьари буго гьелдаса мурад. Ва лъабабилеги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир агьлу тӀаде бахъинабулаанила. Гьаб жо нилъер заманалъ кӀочон тараб аварагасул суннат буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нилъеда Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة». Ле, Аллагьасда иман лъурал гӀадамал, нужеца цӀуне нужерго чурхдулги, нужер агьлуги жужахӀалъул цӀидасан жинде цӀа тарилъун гӀадамалги ганчӀалги руге абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиго тӀаде вахъун, жинцаго гӀибадат гьабун течӀого, жиндир агьлуги тӀаде бахъинабулаанила, жиндир яс ФатӀима радияллагьу гӀангьа тӀаде яхъинабулаанила, жиндир дурц ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу тӀаде вахъинабулаанила. НуцӀидаги кӀутӀун, нуж как базе рахинарищин абун. Хадуб гьаб Рамазан моцӀалъул ахирисеб анцӀилъ аварагасул букӀараб суннат, гьебги нилъер заманалъ кӀочон толеб бугеб суннат абунани мекъса букӀинаро, гьеб ккола игӀтикаф гьаби. ИгӀтикафалъе кутакалда кӀвар кьолаанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щайгурелъул, игӀтикафалъулъ гӀалимзабаз хъвалеб буго хасаб цоги-цогидаб гӀибадаталъулъ гьечӀеб тӀокӀлъи бугила игӀтикафалда жаниб. Жив Аллагьасде вуссиги, игӀтикафалда вугеб мехалъ, гъолъ жиндир ракӀ къачӀайги, игӀтикаф абураб нилъеда лъала мажгиталъув чӀун, Аллагьасе гӀибадаталда къватӀив вахинчӀого, гьеб ккола игӀтикафалъул магӀна. Цинги гьеб игӀтикафги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца цӀакъ бахулаанила ахирисеб анцӀилъ гӀемер гьабизе. Жиги-жуги хӀадисазда бачӀун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо соналъ ахирисеб анцӀилъ жиндир игӀтикаф борчӀараб заманалъ тӀаде бачӀунеб шаввал моцӀалъ бецӀизе кин бецӀанила. Бухарияс бицараб хӀадис буго, гьединго имам АхӀмадица бицараб гъосулги риваят буго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, игӀтикафалда мажгиталда чӀезе лъугьараб заманалъ гъосул руччабаз, ГӀаиша, ХӀафса, цин цоялъ, цинги цоялъ, аварагасухъа, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, изну босанила жалги игӀтикафалда мажгиталда чӀезе. Доб мехалъ жакъа гӀадин хасаб руччабазе бихьизабураб мажгит, гъозе хасаб батӀа гьабураб рукъги букӀинчӀелъул, чадирги чӀван, гъора мажгиталда ругел цоги-цогидал бихьиназдаги бихьулареб хӀалалъ сверухъ пардавги бигъун, чадирги чӀван, гъодин игӀтикафалда чӀанила цин ГӀаиша радияллагьу гӀангьа, цинги ХӀафса, цинги цоялъ тӀалаб гьабунила изну, цинги цоялъ. Цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абулеб буго руччабаздехун хитӀабги гьабун: «البر أردتن بهذا». Гьадин игӀтикафалда чӀезалъ нужее къваригӀараб жо хӀакъикъаталда игӀтикаф, Аллагьасе гӀибадат гьаби лъикӀлъи гьабизейищ нужее бокьун бугеб? Хадуб абулеб гъос: «ما أنا بمعتكف», дица игӀтикаф толеб бугин, дица гьабулеб гьечӀин абун. Ай, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бичӀчӀана, жиндир руччаби мажгиталда игӀтикафилан абун къватӀир рахъизе тӀамараб жо, руччабазулъ бугеб гӀадатияб тӀабигӀат, ревность букӀараблъи. Цояй араб мехалъ, аварагасда аскӀой гӀагарлъун йигин гъой абун, цоялда ккун, цинги цояй, цинги цояй гьагъадин, жал къватӀире рахъараб гъайрат, ревность къватӀире рахъизарал рукӀараблъи бичӀчӀун, аварагас лъазабуна, гӀалайгьиссалату вассалам, дица игӀтикаф толеб бугин абун. Тана аварагас игӀтикаф, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги хадуб, шаввалалъул хадусел тӀаде бачӀараб моцӀалъ аварагас гьав 10 жиндир къо бецӀанила. Гьагъадин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца кӀвар кьолеб букӀана игӀтикафалъе Рамазан моцӀалъул ахирисеб хасго анцӀил къоялъ. Щиб гъолъие хӀикмат, щай аварагас гъодин гьабулеб букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама? ХӀикмат букӀана: «التماسا لليلة القدر». Гьеб ахирисеб анцӀилъ цӀакъго цӀикӀкӀун дандчӀвазе рес бугеб Лайлатул Къадри тӀалаб гьабун. Бухарияс бицараб хӀадисалда Абу СагӀид Худрияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف العشر الأول من رمضان». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб анцӀилъ Аллагьасе игӀтикаф гьабунила мажгиталъуги чӀун. «ثم اعتكف العشر الأوسط», цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, игӀтикаф гьабунила кӀиабилеб анцӀилъ. Гьанже игӀтикафалда вугев чи, цадахъ цоги-цоги асхӀабзабиги мажгиталда, цо сордоялъ тӀаса гъоркьа гъосе чӀвараб хасаб чадир букӀана аварагасе, туркалъан бачӀинабураб. ТӀаса гъоркье бигъараб пардавалъуса къватӀивеги ваккун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, калам гьабулеб буго. Калам рагӀараб мехалъ асхӀабзаби киналго руссунел руго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إني اعتكفت العشر الأول ألتمس هذه الليلة». Дица тӀоцебесеб анцӀилъ игӀтикаф гьабуна Аллагьасе гьаб хирияб Лайлатул Къадри тӀалаб гьабун, цӀехун. «ثم اعتكفت العشر الأوسط». КӀиабизеги дица игӀтикаф гьабуна кӀиабилеб анцӀилъ, гьебго сордо хирияб сордо тӀалаб гьабун. «ثم أتيت». Хадув дихъе вачӀана Жибрил гӀалайгьиссалам, «فقيل لي إنها في العشر الأواخر». Гьеб мехалъ вачӀун Жибрилас дида абуна: «МухӀаммад, гьеб дуца тӀалаб гьабулеб сордо ахирисеб анцӀилъ бугила», – абун. Гьаб сордо, хириял диналъул вацал, кутакалда кӀудияб сордо буго. ГӀалимзабаз абула, гӀемер тӀахьазда хъван батула. ХӀакъикъаталдаги унго-унгоги махӀрумлъарав чилъун рикӀкӀине бегьула гьеб сордоялдаса махӀрумлъарав чи. Щайгурелъул, гьеб сордоялъул хӀакъалъулъ Къуръаналда буго аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليلة القدر خير من ألف شهر. 1000 моцӀалъа хирияб сордо бугила гьеб сордоялда тӀадеги ккун бихьизе шартӀ гьечӀо. Гъолъул ругел гӀаламатал, гӀемер-гӀемералъун ругел гӀаламатал, рихьизе шартӀ гьечӀо. Гьадинго гӀибадат гьабулего тӀаде ккана гъоб сордоялъе, дуе хъвана Аллагьас 83 соналъул гӀибадат. 83 соналъул гӀибадат. Гьединго хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان». Нужеца гьеб Лайлатул Къадри цӀехе, тӀалаб гьабе Рамазаналъул ахирисел анцӀил витрабазулъ. Ва хасго ахирисеб анкьилъ, Рамазаналъул ахирисеб анкь хутӀараб заманалъ цӀакъго-цӀакъ муаккадаб бугин абулеб хъвалеб буго. Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда бачӀун буго: «أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر». Аварагасул асхӀабзабазда, радияллагьу гӀангьум, цо сордоялъ киназдаго цадахъ макьилъ бихьизабунила, макьу бихьанила киназдаго Лайлатул Къадри ахирисеб анкьилъ бугин абун. Гьеб мехалъ гъозда бихьараб макьу аварагасдаги лъан, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر». Жинда лъанила, жинда бихьулеб бугила нужеда бихьараб макьу, цадахъ рекъон киназдаго бихьун букӀин, ахирисеб анкьилъ бугин Лайлатул Къадрила абун. «فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر», абулеб буго аварагас тӀаде жубан мухӀкан гьабун. Гьеб Лайлатул Къадри тӀалаб гьабулев чияс тӀалаб гьабе ахирисеб анкьилъ. Гьелъ Убай ибн КагӀб, радияллагьу гӀангьу, гъов гьедулаанила, Лайлатул Къадри 27-абилеб сордо бугин абун. Гъосда гьикъараб мехалъ: «Я Убайю, дуда гьеб кин лъараб? Дуца гьеб кин бицунеб, гьеб гьедин букӀин?» – абун цӀехараб мехалъ гъосда, гъос абулеб буго: «Дида гьеб лъана гӀаламатаздалъун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рицарал гӀаламатаздалъун лъана дида гьеб». Щиб гӀаламат? Жинда бихьанщинахъе 27-абилеб сордоялъ гьеб бихьана, къаси гьебги бихьун нахъияб къоялъ бакъ баккулеб жиндие чӀорал гьечӀеб хӀалалъ. Берал рекулеб чӀор букӀунаха бакъул, чӀоралъул нур букӀинчӀила абулеб буго Убайюца, радияллагьу гӀангьу. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьедигӀанги цӀакъ-цӀакъ бахъулаан. Цинги гьел сардал чӀаго гьаризе, ахирисеб сардал, гьелъул игӀтикаф гьабизе. ГӀенекке цо Бухарияс бицараб гӀажаибаб хӀадис, радияллагьу гӀангьу, Абу СагӀид Худрияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «قد رأيت هذه الليلة فأنسيتها». Дида гьеб Лайлатул Къадри бихьана, щиб сордоялъ букӀарабали дида гьеб бихьана, цинги Аллагьас дида гьеб кӀоченабуна. Кида букӀараб, щиб сордоялъ букӀараб кӀоченабуна. «فالتمسوها في العشر الأواخر في كل وتر». Нужеца гьеб тӀалаб гьабе ахирисеб анцӀил щинаб витруялъул сордоялъ. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «وقد رأيتني أسجد في ماء وطين». Дида дунго вихьана гьел ахирисел анцӀил витрабазул сардаз лъелъги хӀарччулъгицин сужда гьабулев. Щиб гьалъул магӀна? Гьав Абу СагӀид Худрияс, хӀадис бицарас, абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «مطرنا ليلة 21». 21 абилеб сордоялъ нижги аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мажгиталъул игӀтикафалъ рукӀаго, нижее цӀад бана. فوقف المسجد في مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьеб мехалъ цӀад бараб мехалъ, доб мехалъ аварагасул мажгиталъул тӀох жакъа гӀадин гурелъул букӀараб, цӀад гъоркьеги бецӀун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам как балеб бакӀалдаги лъим бачӀун, гъоба букӀана аварагас гӀалайгьиссалату вассалам как балел, суждаби гьарулел. فنظرت إليه وقد انصرف من صلاة الصبح ووجهه مبتل طينا وماء. Жинда вихьана Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рогьалил как бан нахъе унев чи, гъосул гьумерги гъосул нодоги букӀана хӀарчул цӀун. ХӀафиз Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: والصحيح أنها في وتر من العشر الأواخر وأنها تنتقل. СахӀихӀаб кьучӀаб рагӀи бугила, гьеб Лайлатул Къадри букӀине бугеблъи ахирисеб 10 витрабазулъ, амма гъоб букӀунеха хис-хисулеб. Цо чӀараб къагӀида букӀунарила гъолъул, щинаб сон хис-хисулеб ахирисел витрабазулъ. Гьеб хӀикмат буго Аллагьасул хӀакъикъаталда. Жеги тӀадеги МухӀаммадил умматалъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кириги даражаги цӀикӀкӀинзе букӀине. Цо сордо гьале гьаб бугин абун Лайлатул Къадри чӀезабун букӀараб анани, гъоб сордоги цӀехана гӀадамаз, гъоб сордоялъ гьабуна гӀибадатги хутӀараб сордо гъоз рехун телаан. Гъодин течӀого букӀине, щинаб сордо тӀалаб гьабун, къасине батила, къасине батила абураб хьулалда игӀтикафалдаги чӀун гӀибадатги гьабун, киналъулго кири щвезе букӀине, гьеб бугила гъолъул хӀикмат. Гьаб жо буго нилъер умматалъе кьураб жо. Цебе-цебехун умматазе букӀараб жо гуро гьеб, 83 соналъул гӀибадат цохӀо сордоялъ щолеб жо. Гьелъул хӀакъалъулъ Бухарис бицараб хӀадисалда бачӀун буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бачун буго мисал. Нужерги, нужеда церехун рукӀарал кӀиго китабиязулги мисал, насраниязулги жугьутӀазулги мисал бугила. Дол гьадинаб мисал, хӀалтӀи кьолев чияс абунила, къалъизегӀан гьабизе хӀалтӀи бугин гьадигӀанаб мухьалъухъ. Гьеб хӀалтӀи лъицайин гьабилеб абун. Гьеб хӀалтӀи тӀаде босун гьабунила жугьутӀаз, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадуб цӀеханила гъов хӀалтӀи кьолев чияс. Бакъанде щвезегӀан, къалъудаса хадуб бакъанде щвезегӀан хӀалтӀи бугин, гьелъухъ гьадинаб мухьги бугин абун. Гьеб хӀалтӀи тӀаде босанила насранияз. Хадуб абунила гъов чияс, хӀалтӀи бугин, бакъаниса хадуб бакъ тӀерхьизегӀан, кӀиго нуха цӀикӀкӀараб мухьги кьун. Ай, заманги къокъаб, мухьги кӀиго нуха цӀикӀкӀараб. Гьеб тӀаде босанилан дир умматалъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб мехалъ дол насраниязги, дол жугьутӀазги дагӀба банила Аллагьас гъов чиясдехун. Жидее мухь дагьаб щай бугеб, хӀалтӀиги гӀемераб, заманги цӀикӀкӀараб букӀингун цадахъила абун. Гьеб мехалъ гъозда абунила гъов хазаинас, жинда бугеб гӀайиб щиб, къотӀи букӀанищ? БукӀана, дица гьабураб къотӀи нужее кьуна. Гьагъа мисал бугин абун хъвалеб буго Бухарияс, радияллагьу гӀангьу, ай, нилъер умматалъе кӀиго нуха цӀикӀкӀараб мухьги, кӀиго нухалъ дагьаб заманги. Гьаб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалъе гӀололъун бугеб жо. Хадуб Лайлатул Къадри, гьеб сордоялъул хӀакъалъулъ цо дагьаб макъам жо бицина, хиралъи, тӀоцебесеб иргаялда. Гьеб буго цебехун бицухъе жиб 1000 моцӀалъа хирияб сордо. Диналъул вацал, цо гьадинаб жоялъул пикру гьабе нилъеца. Нилъ ругоха дуниялалъул рокъоб хӀалтӀулел. Щинасул мурадги буго цинги ресалдаги вукӀине, вугоялъиялдаги букӀине. Гьанже нилъеда абулеб бугонани, гьалаб цо къоялъ, цо ахирисеб 10 къоялъ дуца цӀакъ бахъе, дуе 83 соналъул кьезе бугин жинца ризкъила абун, нилъ макьу тун, нилъ къацандун, шагъадун, тӀалаб гьабула гъодинаб жо. Кьолеб бугонани. Нилъее Аллагьас кьолеб буго ахирисеб 10-лъ. ЦӀакъго цӀакъго хьулги буго гьеб букӀинзе. Хадуги, Лайлатул Къадри, гьеб буго жиндилъ Къуръан рещтӀараб. ТӀолабго инсанияталъул имам Къуръан, инсанасе хьвадизе кколеб къагӀида, Инсанасе жиндилъ кинабго лъикӀлъи бугеб къагӀида, лъикӀлъи хъвараб, байлан цебе кьураб программа, жиндилъ бугеб жо буго Къуръан, иман. Гьебги рещтӀараб буго Лайлатул Къадр сардуялъ. Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر». Нижеца гьеб Къуръан рещтӀанила Лайлатул Къадр сордоялъила абун. Гьединго гьелъул хиралъи буго, гьеб сордоялъ малаикзаби ракьалда рещтӀи гӀемерлъулила. Щайгурелъул, нилъ гӀадин рукӀунарелъулха гӀадамал, диналъул вацал. Чанги-чанги Аллагьасул вализабиги руго, чанги-чанги лъикӀа-лъикӀал чагӀиги руго. Гьаб Лайлатул Къадр гуреги тӀубараб моцӀалъго жодоца цӀакъги бахъулел, амма хӀакъикъаталда гӀадатиял чи гӀадин нилъгун цадахъги рукӀунел. Щибниги къватӀибе лъазеги биччачӀого. Гъозул баракаталъе гӀоло. Цинги малаикзабиги рещтӀулила, гӀемер-гӀемералъун лъикӀлъаби, рахӀматалги рещтӀулила ракьалде. Гьединго гьелъул хиралъасан буго ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб сордо чӀаго гьабурав чи, церехун арал киналги жиндир мунагьал чури. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Щив чи вугонанигила жинца гьеб хираб сордо чӀаго гьабурав Лайлатул Къадри, гьеб чӀаго гьабун жиндие щвезе бугеб гьадаб кириха, 83 соналъул гьадаб кири, гӀибадаталъул кири, гьелда божун, واحتسابا, гьелъул хӀисабги гьабун, цо магӀна гьаб рагӀиялъул, гьесул церехун арал мунагьал чурулила. Гьединлъидал, диналъул вацал, ахирисеб 10 къоялъ нилъеца цӀакъ бахъизе ккола. ГӀемер-гӀемералъун ругел цоги-цоги хӀадисал руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, сахӀихӀаблъун бугеб даражалде щвечӀел ругонаниги, гьелъул хӀакъалъулъ гӀемерал бицарал. Цинги ахирис жиб боголил сордо, боголил как, рогьалил как, жамагӀаталда бана, имамгун цадахъ бана, гьеб сордо босаралъул кири щола, кири босула гьес. Цоги-цоги гьелда релълъаралъунго гӀемерал хӀадисал руго. Гьелъ цо дагьаб, гьаб ахирисеб 10 къоялъ щвезегӀан букӀараб тӀаде дагьаб къуватги кьун, къуватги рехун, доб Аллагьас Къуръанда аварагасда хитӀаб гьабун абураб кинниги: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Дуца, МухӀаммад, БетӀергьанасда лагълъи гьабе, духъе тӀаде якъин, якъинаб ишкал гьечӀеб хвел бачӀинегӀан абун. ХӀалтӀабиги рукӀуна, хъулухъалги рукӀуна. Ну, хӀалтӀабиги хъулухъалги нилъеца дурегӀан толеб къагӀида букӀуна кида? ГӀор щвараб мехалъ. Нилъер умумузул къагӀида буго, гӀор щвараб гъоцӀул бахъила абун. Цо гьеле гьеб къагӀидаялъ, гьеле мисалда нахърилълъун, хириял диналъул вацал, тавфикъ кьеги нилъее гьаб Рамазан моцӀалдасанги хутӀарал ахирисел 10 къоязасанги хӀалкӀвараб пайда босизе. Аллагьас нилъер мунагьалги чураги, Аллагьас нилъер киназул кӀалаги къабул гьабураги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.